Uyabona ke kule video ndiyenza apha i-comment ye-jokes ikwi-jokes. Ngoku ilindela abantu abazawukhomenta ngebusiness, hayi ubuvuvu. Sizawubhidana ubukhomente ngobubhaxa. Thetha ngebusiness ngoku. Bantu abanemfuyo abafuyileyo abafuna uzigadela imfuyo yabo ingabiwa. Ndinalo icebo loba wena Ntsika kubekho into elapha emfuyweni yakho egada imfuyo yakho, hayi iyeza, hayi ningabone intsimbi nithi hayi lo mfana unethi hayi ndinanto edibene nayeza, hayi yinto ezaba lapha egusheni okwazi ukubona apha efowunini yakho uba ngoku igusha ndiqhela uzityisa zisuke emqonci ziyotsho kwaMqoma. Ndiva kakuhle ngoku yintoni lizenze zadlula kwaMqoma? Zitheni ngozizawudlula? Kutsho apho kulapho engozotsho phantsi indlebe ngathi zawudlula kwaMqoma, zange zadlula. Umolusi lona uqhela uzolusela between uMqoma nomqonci. Andani usandibamba kahle na? Uzawukwazi ukujonga befonini yakho uba ngoku ziphi nesi speed zibaleka ngaso. Ayikhona akho nkunzi ilekayo legusha, ayinobaleka kangaka, iyabonakala ehlobo ibaleka ngalo iyaleqwa. Kulapho ke ngowena uzawuthi uphakame khona uyowujonga uba kwenzeka ntoni edlelweni. Dinalo mcimbi unjalo ke nakwi-cameras ndikhona apha kwakho, ukwazi uba noba kungena amasela ukwazi uthetha napha apha efowunini yakho ubuze uba nenzana, uyababona mos. Yebethu nani ndithinte nje pha kuWhatsApp undithethise phana Ntsika utsho iinkcukacha uba zithini, ungasenzela njani apha ekhaya. Kusetyenzwa ngephepha ke nto zakuthi uze kakuhle ube uzazi uba uqinile ngapha. Uyayibona uba tyheni le nto izenopleza hayi madoda nditsho ndaphola. Akukhalese ngoba useRhawutini ujonga imfuyo yakho uba ngoku iphi yeyiphi le ndawo itya kuyo. Noba ulapha edolophini uleqa edolophini uyayibona molusi ndade kwenzekani apho. Kutheni ngoku iigusha zam zawela kwindawo ethile ziyaphi? Othuka undada rhola amehlo hayibo ezi gusha kanti itheni le ndoda yazazi uba ngoku ziwelile kule ndawo. Ndiyakuxelela gusha nkomo yonke into eyimfuyo. Dibana nam kuWhatsApp sizawuthetha.